Sunday tingzin kalummei taanv duan khou ang sw khou, media khou kadam lou cham khwanna bam gaymei, meic guay ta neihloumei khatni thuanckumei ndauh pi tuang e. Mi tuang service tuang program hei highlight swlou ni e. Speaker ruina Mister Hobson Kamei, MTh, topic, Doctrine of Creation. Leader, Mistress Animei Guanmei, Finance Secretary, Women Fellowship. Opening prayer, Mister Thuina Panmei, Accountant, EBC. Special song, Nuhgay Malu tei, Mister Singkhiuzin Kamei. Scripture reading, Mister R.K. Jacob. Message tei, Mister Hobson Kamei. Pastoral prayer and benediction, Mister Tasinang Panmei, Assistant Pastor, EBC. Meic guayna Ravguangc ta thuanckuna kalum khou. Damcloumei aniu Pu Ravguangc, zauzian akhatni suaihiam ruina padikna bammei Kaipouc nang ta thuancku e. Asei tuang tingzin hei nang ruina kaganv gaymei tiilou datna, nang ta thuanckuna kalum khang gay kanmei ganv tiilou datmei khang ta ni thuanckumei tuang the. Asei tingzin khak hei aniu ruina tat key nimei tuang service duan, nuhgaymei lu sualou nimei, scripture palou nimei, akhatni nang tuang gaymei chamv tei dinclou nimei, salou nimei kaguayna ru khou nang tuang suaihiam tiilou o, akhatni nang ruina piulou o. Asei mi tuang bam khou aniu meic guayna guang kariuna kadam laa cham ngam mak nga bam khwan sini, aniu media tuang through khou ruina nang tuang gaychamv khatni lu scripture hei dinc patna bam bammei khou hei kadam laana bam bammei kaguay khou Ravguangc nang tuang suaihiam tei tiilou padiu khang kalummei tuang the. Mi tuang service ganv hei taw kahaw tham khou ruina luaimei nganv khou nang ningmei khou zaylouna nang tuang suaihiam laatowmei tuang khwang ganv tei tiswlou padiu khang aniu ta thuak paloumei aniu Pu Ravguangc, aniu ta damcloumei Kaipouc Jisu, nang zanc thanmei zanc sana kat gulouna kalummei tuang e, Jisu zanc khou. Amen. You place gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you'll still be in everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean. But most of all, you're my best friend. Asai tingzin meic guay rui na zauc samlou khang Genesis 1 tuang 1, latpy tei, mbaanv damhmei pary, tourey khou Ravguangc rui tingpuk lev kandih damclou khwan e. Genesis chapter 1 verse 1. Kumna kalang khat zauc samlou da kho. John chapter 1 verse 1 to 3. John chapter 1, 1 karian 1 khou rui na 3 nganv tei zauc samlou kho. Latpy tei, ringhmei tiiloumei lat. Puak thau puak siak khou lat nai bam khwan e, lat tei Ravguangc khou nai bam khwan e. Kumna lat tei Ravguangc khwan e. Puak thau puak siak khou rui lat tei Ravguangc khou nai bam khwan e. Ramh katana kapaan rui pat khwan e, nai bammei katana hei kamei kazauh makna patmei khat sini mak ge. John 1 tuang karian 1 khou rui na 3 nganv the. Meic guayna swloumei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw pu diu. Reyliangmei khou, aniu ta dampouc khatni aniu ta kaganv kathuicna kadatlouna nzianlouna bammei Ravguangc ta meic guayna thuanc ku sam kho. Kumna meic mathiu ta ni Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui neihlamei tuang greetings tei kumna reyna tiilou ni the. Kumna asei tingzin Sunday tuang worship service khou topic hei Doctrine of Creation twmei tuang latpy bangc khou aniu duina kha kathay sam kho twna ni salou ni pi tuang the. Kumna mi tuang Doctrine of Creation, damcloumei tuang baansiam tuang lam khou kahu thangc ruina Christians mei tuang intellectuals khatni secular tuang intellectuals guay ruina mpeyna kha debate sw katupna sw bammei tuang topic akhat re. Kumna Doctrine of Creation hei aniu discuss swmei ganv khou world views hei kumna gaysi nai e. World views samei tu belief system, meic ganv khat tuang ramh the group phuam tuang. Meic baihmei nunc tuang world views khou ruina Christian tuang world view of creation hei thu unique swmei, Christianmei tuang ramlum tei unique swmei kumna lianmei tuang the. Kumna Ravguangc ruina damclou the, Ravguangc ruina kasiamhlou the twmei tuang kaba hei Christian tuang doctrine of creation ruina minna, kathayna study swmei tuang the. Kumna takumhna Ravguangc ruina mbaanv ta damclou tuang, amei tei khouringh khouna, thingnui panu naina bammei tuang puat guay hei tabui tuang thiak khou damclou tuang cho? Ramei thei, Ravguangc ruina damcloumei hei zaeng saruk lungna khou rui damclou tuang ni ramei thei, tingkum sing sing guna damclou tuang cho twmei tuang question hei doctrine of creation kathaymei ganv khou aniu ning pat re tw tuang e. Kumna sei hei duina kha, mi tuang doctrine tuang lam khou katuang content hei kasaek aniu kathay cham khou, reymei khou creatio ex nihilo twmei tuang latkaeng, hei hei Latinmei tuang latkaeng e. Kumna, salou dat ni e twmei thu, mi tuang doctrine of creation hei aniu Christian tuang theology khang mpeyna kha, fundamental swmei, foundational swmei doctrine akhat re tw tuang e. Aniu rui thaylou nimei hei, kumna creatio ex nihilo twmei tuang kaba ki thu, creation out of nothing, ramh khatna sini karaeng bammei khou ruina kasiamh paloumei twmei ti hei samei tuang e. Ravguangc ruina thaurey khou kamei naina bam e. Kumna ramh karaeng naina bammei ganv khou ruina mi tuang mbaanv tingpuk kandih ti hei damcloumei tuang e tw tuang e mi tuang doctrine ruina. Aniu maansei ruina thu ramh khat invent swmei ganv khou, ramh tei ramh khat kasiamh patmei ganv khou, nai tangmei puat substance akhat ruina kumna kasiamh pat re. Tau, kandih khou naina bammei puat hei zumei hei substance khat khou kasiamh patmei tuang e. Kummei sa tiki thu mi tuang doctrine rui samei hei thu, Ravguangc ruina thu ramh khatna sini maekmei khou rui, Kamei ruina mi tuang tingpuk kandih hei, mbaanv ti hei, kamei ruina kasiamhloupui tuang the tw tuang e. Naina bammei tuang puat kaguay hei ultimate cause hei thu Ravguangc hei tei mi hei lianmei thu Ravguangc hei ngamparymei Ravguangc e twmei hei dinc lianmei tuang the. Kumna Ravguangc tuang creativity hei kamei damhmei ganv khou mi tuang doctrine creatio ex nihilo khou hei kumna nsinloumei tuang the. Tukumna mi tuang doctrine hei formulate sw tuang cho twna aniu zauc kaimei ganv khou, mi tuang doctrine hei early church, ramei tei Christians nunc guay ruina lwmmei, kaniw rui lwmmei samei thu, mbaanv ta damcloumei luan khou, meic baihmei nunc tuang world views rui Christianmei ram lwm ta tii tinggiuloumei nunc hu khou, Christianmei nunc rui lwmmei kiu thu hei si twna than thi thianga bak bakna Christianmei ruina lwmmei Ravguangc ruina damcloumei tuang e twmei hei kaniw rui nsinloumei tuang the. Kadai swna second century, third century khou Hellenistic culture, mpeyna kha dualism, class samei kumna Gnosticism, heikumhmei tuang sect pang ti hei defense swna early Christians pang ruina Ravguangc ruina mi tuang mbaanv kandih ta thu damclou tuang e twna Christianmei tuang faith ti hei kaniw ruina defense swna mi hei formulate swloumei tuang the. Kumna dualism tuang view rui thu Ravguangc hei kaipouc e, khatni Ravguangc ruina damhpouc e twmei tuang idea ti hei negate sw tuang, kaniw ruina laa mak tuang. Heikum tipui zaeng ruina early Christians guay ruina mi tuang doctrine hei than thiak thiakna Bible ruina kumna lapatna formulate swloumei tuang the. Kumna baihmei tuang scientific theory ni nai gay e. Big Bang theory kummei, takumna universe hei kahow kan tuang cho twmei hei scientific theory ruina explain sw ngam mak ge. Kummei cho tiki thu, mi tuang doctrine creatio ex nihilo ruina, tabui thangc ruina mi tuang universe khou naina bam guay guang tuang cho twmei tuang answer hei kumna tii ngammei tuang the. Kumna aniu biblical evidence hei kumna katina zauc khou, Bible ruina aniu ta tiilwmlou the, Ravguangc ruina naina bammei tuang puat kaguay hei damclou the, ramh khatna sini maekmei khou ruina. Kumna Bible khou Genesis chapter 1 verse 1 khou tei ni kumna sa the, thaurey khou Ravguangc ruina tingpuk kandih ta damclou e twna sa the. Mi tuang Bible verse hei, opening verse hei mpeyna kha miracle Bible verse re, ngak sak sakmei Bible verse re. Mi tuang Bible verse ruina proof sw e tuang e. Ramh khatna sini maekmei khou ruina Ravguangc ruina naina bammei tuang puat ta damclou e. Heavens and the earth twna samei hei plural tuang form khou heavens twna samei hei, khatni the earth twna samei hei universe khou naina bammei guay, millions and millions of galaxy twmei hei nai twna sa e. Mi guay ti hei Ravguangc ruina damclou tuang e tw tuang e. Psalms hymei rui ni 33 khou ta zauc e tw thei, Ravguangc ringhpouc tuang latkaeng paan khou rui naina bammei tuang tingkauh tuang puat guay hei damclou e. Isaiah khou ni kumna sa the, Ravguangc hei damhpouc e, Ravguangc tuang latkaeng paan khou ruina mi tuang mbaanv hei nai tuang e. Kumna aniu wisdom tuang literature khou zauc damei ganv khou ni, Ravguangc tuang ningting paan khou ruina mi tuang mbaanv ti hei damclou tuang e tw tuang e. Kumna maansei ta damcloumei tuang luan khou ni Genesis chapter 2:7 khou ta zauc e tw thei, Ravguangc ruina maansei ta Adam kanei Eve ta damclou the. Taniang khou rui lat thau lana kamei ruina design swlou the, katuang ringhmei thiu tei bunlou the twna kumna sa e. Kumna mi tuang doctrine ruina affirm swmei kiu thu, aniu maansei hei kaipouc swna thu damclou mui kummei cho ti khou stewards. Ravguangc tuang baansiam ta zauc silou kha, kaipouc thu Ravguangc e tw tuang e. Hei zaeng khou ruina aniu ecological crisis, tei environmental concern hei aniu maansei hei responsible sw khang kage nai e tw tuang e. Kumna New Testament khou ni zauc e tw thei, ramh kapwm ma damcloumei hei Khrista paan khou e twmei hei New Testament tuang authors guay ruina mi hei approve swna, affirm swna, than thiak thiakna diloumei tuang the. John chapter 1 verse 3 khou tei kumna than thiak thiakna salou the, All things were made through him. Kumna sa the, Colossians chapter 1 verse 16, Apostle Paul tuang letter khou tei ni, All things were created through him and for him. Ramh kapumna hei, ramh guayna hei, kazanc kapaan khou ruina damcloumei tuang the, kasiamhloumei tuang the twna kumna sa e. Kumna doctrine of creation kanei, Ravguangc tuang redemptive plan hei, mpeyna kha kariang nai twna sa e, interconnected twna sa e. Kazaeng thu, salvation is the fulfillment of creation twna kumna sa e. Adam le Eve ruina paap taanv khou ruina, Ravguangc ruina design swloumei tuang plan, purpose, ram ka the process of creation hei, corrupt sw the, distort swlou the. Kum timei zaeng mi tuang ganv khou ruina aniu damcloumei puat guay hei Ravguangc ruina design swloumei lungc khou lungc guang dat thui mak khe. Kumna groaning swna bam e twna Bible ruina sa the, mi tuang creation guay ruina. Kum tipui zaeng khou ruina Ravguangc rui Kanac Mpouh ta diu guang the kandih khou. Mi tuang kandih di hei kasina bammei khou ruina restore swlou dat khang, cross khou theiloumei tei, kamei ruina ringcthau dat kamei tei, mi tuang kandih mbaanv kapwm di hei renew swlou datmei, restoration, new creation hei swlou dat the twmei hei samei tuang. Kum tina Jisu Khrista ruina thuak paloumei tei, damcloumei tuang baansiam hei, fulfill swloumei, tiiguang thuiloumei e tw tuang e. Kumna New Testament tuang, katuang basic core message hei ni, Khrista thuakloumeipu hei damh pou ni e twmei hei e. Kumna kaneimei tuang content khou zauc e tw thei, Ravguangc ruina damcloumei puat guay hei, Ravguangc le damcloumei puat hei bai e tw tuang e. Ravguangc ruina kau tap tap, dai tap tap e. Kum e sa tiki thu, Ravguangc ruina kamei damcloumei tuang katuang puat ti hei, katuang baansiam ti hei, khatna sini ganv dulou mak ge. Kamei ruina kaganv kathuicna khou bam duanglouna bam e twna sa e. Kumna Bible tuang pri hei Ravguangc ruina aniu katuang creation guay ta kadanlouna bammei tuang pri e twna ni kumna sapui tuang the. Kumna Colossians 1:17 khou tini zauc e tw thei, Khrista khou ramh kaguayna, ramh kaguayna zay kariulou e twna kumna sa e. Kumna Hebrews khou tini kumna sa the, Ravguangc tuang latkaeng paan khou ruina mi tuang universe khou naina bam guay ti hei uphold loumei tuang e twna samei tuang the. Hei zaeng khou ruina Ravguangc hei transcendent, at the same time immanent twmei Ravguangc e tw tuang the. Kathumhmei tuang content khou, mi tuang mbaanv hei continue creation ni. Aniu rui damcloumei pary ti hei, kahu nungc pat kanmei pary na khang ninglou e tw e tei thu, mi tuang belief ram the, mi tuang approach ti hei deism kanei sammei twna sa e. Mi sa tiki thu doctrine of creation rui samei thu, creation is continuing process, ongoing process rui twna kumna samei tuang the. Kumna, Ravguangc tuang ntak makmei damcloumei tuang baansiam hei traditional theology rui ni approve swna affirm swmei tuang the. Kumna Ravguangc ruina kamei rui damcloumei hei kamei rui kadanlouna bam e, kamei ruina sustain louna bam e twmei hei thukmei tuang doctrine of creation ni the. Kumna padeihmei tuang content khou, Ravguangc ruina mi tuang universe ti hei damcloumei hei katuang hym khang damclou tuang e twna sa e. Bible rui than thiak thiang a kumna samei tuang the. Kamei rui damcloumei tuang puat kaguay hei katuang hym khang e, Isaiah rui ni kumna samei tuang the. Ravguangc katuang hym khang damcloumei tuang the. Kumna naina bammei tuang space khou ram tei entire universe rui bunei ganvsuang a guay ruina Ravguangc hei dai e, Ravguangc hei ngamparymeipu e, Ravguangc hei damhpou e twmei hei naina bammei tuang puat guay ruina kaudauna mi ruina witness swmei tuang e twna sapui tuang the. Bible rui than thiak thiang a Psalms khou ni, Ravguangc tuang hymmei, tingkauh tuang puat kaguay ruina kumna kaudauhna bam e twmei hei Bible rui than thiak thiakna dinhmei tuang the. Kumna mi tuang doctrine hei, Ravguangc ruina damcloumei tuang puat kaguay, naina bammei tuang puat kaguay hei, Ravguangc ruina kaipouc e, kamei rui damhpouc e. Thau rey khou Ravguangc rui latkaeng swna damclou kamei tei, mi tuang latkaeng kiu Khrista e. Kamei thuakloumeipu e. Kumna kamei damhpouc kiu ni e twmei hei nthanna Bible rui samei tuang the. Kumna aniu kamei ruina damcloumei nunc guay hei thu, kati hei, Ravguangc ti hei, champouhna, thuanc kuna, kahym khang, aniu lungh khang e. Kamei rui damcloumei tuang puat, bunei ganvchuang ata kalum bam khang ram e, materialistic idolatry swna kalum bam khang ram e. Kummei cho tiki, ringhpouc ta aniu thuanc kuna, katuang hym khang lungh khang e. Kumna, mi tuang Ravguangc tuang baansiam guay hei, Khristianmei nunc rui rammei thei maansei kaguay rui howlou lana, kahym ta thuan lana, aniu lungc bam khang e twmei hei, mi tuang doctrines of creation ruina aniu khang thanna tiiloumei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sw di tho. Amen. Charynmei kazauzian rui aniu ta kaganv kathuic, kabamv kathuic, tak mak nganduang tan talou bammei, ngamparymei, tingkauh thangc bammei, aniu Pu Ravguangc, nang zanc hymdaihmei khang ta thuanc ku e. Heipui kandih ganv khou hei, ntaw ganv khou hei kandih tuang kapiang kara sim rui padikna lungc bam khwan sini, aniu guay ta nang rui nzianlou, kadatlou, gaklouna bam paan rui, aniu sei nganvna gayna, heikumhmei tuang service ganv gaymei laatowna bam khang tiiloumei khang ta thuanc ku e. Aniu kandih tuang pianra nai pi zaeng khou ruina maansei gayna guang kariu ngam mak sini, YouTube khou rui, Facebook khou, ani baihbaihmei tuang media khou ruina zauna bam khang, aniu nang lat king chamna bam khang tiilou pumei khang ta nang ta daihna thuanc ku the. Nang tuang zauzian paan khou ruina, heipui kandih khou hei, maansei chingna ramhna lak rui kasing phuna, theikuna bammei kandih khou lungc bam khwan sini aniu guay tuang panty kalouna bam khang ta thuanc ku e. Nau bam sini maansei gaymei ta tigaylou dat bam khang ta thuanc ku e. Tiki ntaw ntaw hei India khou maansei tingmik pum mbu kuna bam e, theihmei ni thei bam e. Mi guay tei hei ni tiimalou nimei, maansei tuang ngamv rui, maansei tuang pumtan, maansei tuang ningting rui ramh khat sini swlou ngam lak khe tiki, Kaipouc Ravguangc, nang rui nang khalouna, Kaipouc Ravguangc, heipui tuang pianra guay tei hei khamdinglou nimei thu nang khou na de. Aniu India khou na ramhmei, kandih kabam guayna khou heipui tuang pianna talikna bam e. David ruina, kamei meic sing phu riu twna phu ganv khou, theihmei baanchara guang lana kandih khou maansei azuh ta swluai kaimei ganv khou, nkhuaymei ka ai ding e, Kaipouc Ravguangc le, kakhuay maengmei nunc theina bammei, mi guay tei hei nang ruina laaduaklou tho twna arauna tuang laudi bam khou, katuang ravkhaengmei tuang arauna kai tuang guay ni the, guay puay guay ni the, lana khaenglou pui ganv khou, theihmei baanchara tei kabaanc khwan thaulou khwan sini katuang baeng tikei dat mak nga dinglou the twna nang tuang tha Bible saloumei kumna, ntaw aniu kandih khou meic guay rui ping karimna bammei tuang pianra guay tei ni khamlou nimei thu Kaipouc Ravguangc nang a de. Zaeng khou aniu maansei na tuang khuay azuhna bam sini, kandih kaipouc nunc tuang khuayna bam sini, nang mi guay ta kuaklouna sei hei, pi tuang pianra guay ni laaduaklou dat pu diu khang ta huayney pi tuang the. Kumna ntaw hei, aniu tawna nunc chabuan azuh college tana bammei, training tana bammei nunc, ntaw meic guayna kariu dat nuh ta makmei thu online khou ruina khang khang study swna bam e, online khou ruina exam swna bam e. Mi guay khou tei ni Kaipouc nang khalouna, dinhpouc dinhpey nunc guay khou ni nang khalou, bor nunc guay khou ni khalou, nchamna nunc guay khou ni nang rui khalouna, pi tuang sei kum tuang Problem azuh nai bam sini kamei kamei rui karam bammei tuang thak ni kai ku lana Ravguangc hym thuanna bam khang ta nkhalou pw tho. Chabuan guay kandihmei ta dinggaeklou ngammei chabuan gayna cha pat khang, officer gayna cha pat khang, political leader gayna cha pat khang, khatni social worker gayna cha pat khang, khatni preacher gayna cha pat khang chabuan guay khou nang tuang Bumaengh ngamv tei tii padiklou pw tho hei nei pui tuang the. Alau nunc khou ni nang rui nkhavlouna lungcthau dat nimei kin, kin swna lungc guang nimei khou kakandih tinzianmei nac nunc gayna lungc pat diu khang nang rui suaihiamlou pw tho hei nei pui tuang e. Puipu nunc, gansw gandauh nunc, karapou-pei nunc guay tei ni pum gayna lungc ni ramh panty lungsingna lungc a bam khang, kaniw panty pinglou pui tuang maengc a Ravguangc hym thuanna bam khang, gansw gandauh nunc guay ruh khou ni nang rui suaihiamlou pw tho hei nei pui tuang e. Hei pui kandih khou hei ntau katuak kathit pui tuang cham rana kapiang kara rui padik bammei lang khat, khatni kandih kagei kaning khou suri tuang sw khang swna bammei tuang lang khat, India le China kakhou, khatni India le Pakistan kakhou katuak bammei guay ni aniu nchu nzaeng alung bam nuh khang kandih kagei kaning guay khang nkhavlou tho. Nagamei le Indiamei lan ni kathiak gay mak khou latluai nuh khang nang nkhavlou pw tho hei nei pui tuang e. Kumna sei hapta, sei October tarik 4, tinzin tuang service hei gayna nang rui zaylouna, nang tuang ringh cham, gospel cham chu chamlou guay khou ni suaihiamlou, khatni kakai kakai kalum bam guay khou ni suaihiamlouna, guang dat nimei tuang Sunday nganv khou aniu meic guay ta kadatlou gaeklou bam pu diu khang, aniu ta kabam kathuic kaganv kathuic taeng man tuang tan talou bammeipu Nazareth Jisu guay kalum anei e. Amen. Tingzin tuang service khou kadam laalou bam gaymei, opening prayer loumei, lu sualoumei, khatni scripture pasina paloumei, khatni Bible khou ruina Ravguangc lat dinc sina tiiloumei, khatni kalum sina kalumloumei khou, khatni media khang kinglou bam gaymei kaguay khou meic guayna ruh khou siam Ravguangc rui mbumei tiiloumei sw di.